Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang ya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Joey. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Every breath you take, and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, and every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Oh, can't you see? You belong to me. I'm a poor aches with every step you take, Hello! every move, Marinapon po sa kabos ng mga parantabay. every vow, Sabado na naman tabi ngunyan. every smile you Tudi sa GB. you stick. Albay ahead. Mag-iriba-iba kita sa good alas 5 nin pagkahapon. Tanganing mag-restorya kung ano lamang ang mga pangyayari digdi po sa satuyang kapalibotan. Ang programang ini atod sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Tudi sa GB, Albay ahead. Maray na hapon po sa Tudi. Legazpi, Daraga, Kamalig, Rapo-Rapo, nito. And of course, First District. Tiwi, Malinaw, Tabaco City, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo. Sa 3rd District, Ginobatan, Ligao City, Owas, Polangi, Libon, Piodoran, Jovillar. Asin sa gabos-gabos na mga lugar na pigabot ka sa tuyang broadcast. Sa paagi kan traditional radio. And of course, sa Facebook page kan DCGB. I'll be watching you. DCGB Online. Every move you DCGB app. take, YouTube. Asin iba pang application. Mainit tabi adi. I'll be watching you. Mainit na naman ang sa tuyang kapalibotan. I'll be watching you. Di magparaparatad ta dipisil. Sa lado technical si Tata Nemes Flora, si Tricia Marie Litana sa IT, sa news base si
Angel Mostasa. Ano itong si Jay? Ang tugang mo ito? Ha? Di pa nagkukuronaan? Nori nga to ang search ta nailing ko baga Jayan Musta sa Kagbakong. Mustasa. Ito pala, Musta sa Kagbakong. Ayan. Si saan magayon sa indong dua? Ika? Siyempre, di ka mapadaog. Alangan man. Di na gan mapadaog ang matua. Mag-aranoan na sana. Okay, sige. Weekend ngunyan dia primero kan Hulyo 2023. Aba, madali ono na di ang panahon. Yan. Okay. Kumusta ang mayon? My own. My own. Yaw na sa yaw na sa promotional video kan Department of Tourism. Sumayon. Nabukag gani. Nabukag so banwaan. Ayan. Pagkabanggi ang bukid mailing nindo. Talagang desidido. Ababa ng maray ang didalaganan kan lava. Nagsasaranga-sanga na. May miisi, may bunga, may basod. Yan. Ang sabi kan iba, ano ang bukid? Matuga talaga? O dai? Ano pag-una mo, Tata Nems? Dai? Maray. Kunsiring. Sige sanaan padulay. May mga instances ka ito na talagang nagparadulay siya na yan. Anong yang dulay? The word dulay is yan? Pigagamit yan sa mga aki. Sa mga aki. Sa mga pag nagpadudo ngayon so ina nagulpi so gatas na dinodo, minadolay, minaruluwas ang imot, ta basugon. In like manner, iyo man ang term na pigagamit diyan sa bukid. Na subunganga kan bukid, so crater kan bukid, pano na, may pressure sa erarom, ang tendency is iwawa yan. Bata so lava dome, may mga parteng nagko-collapse na. Iya na so nagrelegid na gapo, molten lava. Ayan. Magayon ng pag-ilingon na di. So mga first time makailing ka yan. May mga parteng iyan naog masinda ka yan. But so mga kaitupa mga may eksperyensya kan mga panahon narurumduman ninda so mga nakaagi. Kumbaga very attractive and mayon in the eyes of the people, but sometimes it is very destructive, bako attractive. Yan.
Ako, Tata Nems, first time kong na-experience yan na pagtugakan bukid, 1968. Buhay ka na ka ito, 1968. Yun na, mga grade 1 ka na de. 1 year old ka pa siya na? Naniguan man, de, ako pag... Di mo pa man di ka pa magatong ano lamang kan mga panahon na ito. Sarong taon ka pa siya na? Tuminakod kami kato sa Bulod, diyan sa Moya. Dumang kami view. Kulang pa ka ito sa mga buildings diyan. Kaya taanawon. Nag-start ako sa Albay, 1990. Ang na-experience mo? Anong 19? Basta nag-start ako sa Albay, 1990. Tataga Kamsura. Okay. Grabe man ito. Iyo. Yan. Talagang suas kolom ka ito, abaa. Abaa. Alangkawon talaga. Kilometro ito. Kaya, kasusaro baga, nag-post ako, niya ko, puti pa, suas kolom. Mga nasuro kayan, kung dumiretso, magiging gray or brown. Bot sabi yun, abo. Magiging abo. Yan. Sana, dahil naman mag-antos kay araw kayan, grabe ang kapigaduan na pigsa sa paringon yan kan mga tao. Iyo? Tataranta. And saro sa mga very destructive na aktibidad kan mayon 1993. Yawan ako digi ka to sa GB. Kandilarya ka ito. Ang mga tao baga, so mga paratanom dyan, pag-araw ka Kandilarya, mga February gaw dito, iyo ang pagtubod na ngaya Kandilarya, iyo man ngayaan panahon na kita magtanom. Yan. So, mga taga dyan sa may pungkang bukid, nagturukad. All of a sudden, biglang puminos nga sa bukid. Kaya dakulong ka ito bagas yung nagkagaradan nga na mga farmers dyan sa may Mabinit, Bunga, Mataanag, Buyuan. Iyan ang mga lugar na yan. Nakadalagan kami kayo dyan sa Partikan Bunga. So inot na dalagan mi, pasiring sa Santo Domingo. Balik kami. Duman sa may, dyan sa Bunga. Duman pig-retrieve sa mga victims. Talagang nagkasurolo. Itong pigapod na uson. Isipon nindo na nagdadalagan so o nagbababa so iyan ng mga volcanic debris iyan. So nyog, tindog. Iyan. So iba ka itong mga biktima nagkakuroa sa sangakan kahoy, etc. Baralik-balik ito sa jeep. May mga karga nga na iso mga biktima. Ralap no sa lawas. Siyempre, lapnos ang lawas mo, maparusan ka pa, lalo na. Nakaigwa ka ito kay Mas Boreal dyan sa Bigaa. Preto, 73 gayon ka ito.
So, nagadan, lingaw ko sana. So, ngunyan, dahil man kita naglalaom na mautro pa ang siring na sitwasyon. Kaya, kinakaipuan na paghandaan man gilayon. Although, sabi kan Feebox na magpreparar sa mga yaon sa 7 to 8 kilometers extended danger zone. Nasa stage of preparedness na yan. 7 to 8. Tangon yan, nasa evacuation center, itong within the 6 kilometers permanent danger zone. Dakol nga niya nagngangalas. Natataigwa pa dyan sa laog, kaya na 6 kilometers, na iyan, deklaradong no man's land. Napauno? Iyan. Deta yan sinda kaya nakakaisi. So, magprepara tabi sa mga yaon sa 7 to 8 kilometers extended danger zone. Baka dahil man kita nagsasabi. Ang pigbabasihan ta, so taramon kan Feebox. Considering na ang dinalaga na kan lava ababa ng maray. Deta na pag-alaton. Delicate na yan. So madadagdagan ang bilang kan mga evacuees later kung in kaso kung talagang day mapugulan ining simagayon na sige an alboroto, sige an aborido. Ayan, okay. Nataman nga tasigan aborido. Kan sukat baga, day nakasabay duman sa promotional video kan di Department of Tourism. Pero ngunyan, kasabay na. Ayo, so kamo tabi dyan sa mga lugar na yan, mag-prepare tabi kamo. Apa daw tabi si Miss Mustasa? Nara daw tabi? Napaunay ni. Sige siya ng taririk. Ato na, aram ko ini, o mga matibay ini. Hindi ko na man ay so messenger, Karaw? Aram ko, matibay ka mas sa mga kuti-kuti. Gan mga post pa pati, kung sa ensayo ka nakakantos. Natrubak ito. Yan. Iyan tabi, patanid sa natabi. Tanganing malikayanta ang casualty. Ika nga. Yo? Dahil na magtaragas-tagas kayo, ay salamat. Matibay ka talaga. Mustasa. Yan. Okay. Okay. Sige. So, yan tabi ang patanid man sana kan Feebox and of course ang mga concerned agencies yaon diyan sa pag-antabay tanganing maakudiran ang mga evacuees asin maitao an ano man na pangangaipo
kan mga bakwit. Iyo. Natural na tabi, natural na ang mga problema. You know? That's why may mga proposal, nalilibo nga ni kita kay ni. Kada bis in kuando, kumbaga, ang gobyerno ta nagiging reactive. Bako proactive. Iyo? Bako proactive. Oh. Napauno. Kan, kumbaga, ngunya na may nasa state of calamity kita, an albay. Although, so declaration kan state of calamity, province of Albay, na bako man enterong banwa o syudad, apektado. Kanining aborido kan bukid. Piraman sana, Tabaco, Malilipot, Santo Domingo, Legazpi, Daraga, Camali, Ginobatan, Ligaw. Iyo man sana yan. Yung so nasa palibot kan bukid. So mga sa luwas na, tayo naman apektado. Unless otherwise, asphalt. Pero, bako man yan nga ni, anong maraya di. Okay. Ngunyan, naisip pa naman kan gobyerno, what about ngaya, magpagibo kita ki permanent evacuation centers. May mga relocation site na nga ni, na binurugtak. O, ano nangyari? Relocated na naman. So, mga residentes, mga vulnerable population, may mga arong na naman. Pag-abot kan oras, ngunyan, bakwit na naman. Tan tendency pa no mga tugang. Pag-abot man sa relocation site, tatawang ka, totoo. May arong ka naman. Pero ang sukol, 4x5. Arong ka yan. Dahil ka man daga duman na tatanuman-tanuman lamang. Ano ang sa imong source of income? Wala. So the tendency is to go back. Mabalik sa may pamitisan kan bukid. Iyo? Mabalik sa pamitisan kan bukid because yaon dyan ang sendang hanap buhay. Bako? Yaon dyan. Day baling dai na sa nangya kita magduman sa sa evacuation center. Taura masaya kitang para ngaya sardinas o ano paman. O ni marerengya digdi sa barangay mita, at least may privacy. Kaka bilo-bilo ngaya lamang pagiro-hiro na asikaso mi pangaya an sa moyang mga pananom. Iyo man ang mga rason ninda. Sumanong nga kami duman. Kung nga pabaralik kong kami duman sa evacuation sa relocation site. Yung nga ni iyan. Nakulo na kayan tabi ki-experiensya. Diyan sa Bunker 1. So mga biktima ka ito kan pagtuga kan bukid. Tinarawan diyan ki
arong. After a year, mahiling mo sa arong sarado. Nataya na siya nag-register digdi. Nag-oruli nga duman sa mabinit, sa bunga. Nata, paano man nga siya pagkabuhay mi duman? Iyan pirming rason. Ha? I'm going to make Okay. glazed brown. So ayan. Ngunyan iyon na naman an Claymore na magbugtak ni permanent relocation site. Dumana. Inda kung ano ang mangyari. And also the creation of Department of Disaster Resilience. 听不清了，还是 Panahon panidigong iyan. 当你和父母交流开始困难的时候， Ah? Tapos, sa first zona ni ni BBM, garo na tawan man ang ki-atensyon. Pero dahil man, nangyayari. Oo. Bako, dahil may nangyayari pa, enda ko lang yan. Ha? Enda ko lang yan kung mangyayari naman. Kung dae, sagot siya nandyan. Ngayon, 35 minutos po, pasado alas 4. An oras hatod sa Indokang para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. 4-day super sale by LCC Supermarket is here once again. Lots of promos and discounts awaits you. Up to 50% off. Get times 10 points on your Rewards Plus card for every purchase of 1,000 pesos. And wait, there's more. Grand Wow Piso on July 1 and get a chance to buy selected items for only piso. You can also order online via Community Markup or shoplcc.com.ph. Mga ka-LCC, shop na sa LCC Supermarket this June 29 to July 1, 2023 on 4-day super sale. Please like and follow at LCC Supermarket official Facebook and Instagram accounts for more promo details. Oh, Mayor, no, dekap. Ang kalbikang ko lang ginamahigos. Ang orago na albayano. Yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang, pulang ganyan maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura o negosyo. Pag-uswag, mahihiling, di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonoy Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kapusta pulang genyo. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Man, it's a hot one, like 7 inches from the midday sun. Well, I hear you whispering the words to melt everyone, but you stay so cool. My Mona Lisa, my Spanish Harlem Mona Lisa. You're my reason for reason, the step in my groove now. And if you said this life ain't good
Bueno, so dara-diretso na pagkatakan sa tuyang programa digdi sa Tudi sa GB. Albay ahead. Binago so promotional video kan Department of Tourism. Ha? Taso dati, day talaga kasabay sa bukid. Sumayon. Day talaga. Nailing ko ito. Duman, nati no, ni Congressman Joey sa Department of Tourism, natangya taday kasabay sumayon. Ha? Na since time immemorial, ang bukid, piliming kasabayan, taikon nga ni one of the most, o kaya, sabi yung tanang, most nearly perfect cone. Ang bukid. And one of the 7 wonders in the world. Yo? Ang bukid tadigdi, pirmi na feature sa mga sintabo, kwarta, tapos kung ano-ano pa. Yan. Duman, natiino ni Kong Joey. Natangit ay sinabay so mayon. Sa promotional video na mayon saro sa mga tourist attraction digdi sa tuya, and at the same time iyo an saro sa mga nakaka-generate nin buwis sa tuya. Tas suminadarig lalo ngunyan na sige an aborido kan bukid, the tendency is madarig sa mga turista. Mga bakasyonista. Iba man paano ang tourist sa bakasyonista. Nataman nga ang turista madigis na. Maili pa kailing kang bukid, maali na. While bakasyonista talagang mina-stay digdi. Minatinarinig kayo nagkaparang aldaw. Ta malibot-libot pa. Yan. Okay. Pero ngunyan, nailing ko so bagong video ka na Department of Tourism, kasabay na sa bukid. Pero ano sana, saglit sana. Naalam mo ito, Tata Nems, ilungon mo dyan sa internet mo na nakasabay naman sa bukid. Ayan. Ilungon mo, Tata Nems, yaw na dyan sa aliputon sa naugaring. Medyo pinailing sa na sa bukid. Thanks a lot. Ayan. Ayos, at least. Ayan ito. Ayan, Dahil ko na ugaring digio na pero nailing ko na sa bukid, nakasabay na.
ilingon mo sa Department of Tourism. So, video ninda. Yaw naman duman sa bukid. Di ayos, adi. All is well that ends well, sabi nga ni Kayan. Ayos bagade. Para dit na tino. Ngunyan, dahil sa bukid, nagpasirimbaga na sa mga politiko. Dahil sa issue kan bukid. Nakulura na tulos. Ano daw kamo? Dahil nang una paggamit na yan sa pamamulitikan issue sa bukid. Tao yan, nakulong kitang mga dapat tarabangan na mga bakwit. Magtarabang na sa nakamo. Dahil na paggamit, pag-ibuon yan na issue sa politika. Ariyo pan politika. 2025 pa. O dispis ka mo magbaralbalan. Ngunyan, magtrabaho ngo na kung paano tamatabangan sa mga bakwit. Na o yan, natitika pong maray sa sendang mga evacuation centers. Iyo. Kung gagamito niya na issue naman sa pamumulitika, ano daw an? Too early, kumbaga. Too early. This is not the right time, sabi nga ni Kayan. Pagkatapos kayo ni dispatch, so may mga plano, show your worth. Iyo? Ipailing nindo kung talaga o kung may mga ano ka mo sa masunod. Baka tanganing mailing ta. Mako ngunya na ano nga ran kay niyo sa mga tao yaon sa pag problema siyempre na sa evacuation center sasalakan kay kay politika ay dahi pwede. Yan ang una kamukha yan. Iyo po. Okay. 15 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Oy, kalabat ko Palantabi. Salamat Palantabi. Ano ni? Sabi ni Padi? Yan daw pang research and ayan. Kaya po kung may time mag-research. Ay, nabuhay ni. Dahil nga kamukha yan. Focus ka mo sa pagtaw kay tabang bako yan na gamiton ang issue sa bukid. Itong day pakasabay kan bukid sa tourism promotion. Ngunyan bagayao na o ano pa man. Nailing ko kasabay na sa bukid. Tapos na ang boxing. Tapos na yan, magtarabang na kamo. Kung paano nindo ayudahan sa mga tao. Iyo? Ay, congratulations Palantabi sa LGU Pulangi sa pangingenot ni Mayor Adrian Salceda sa matriumpo nindang Pulang Anggi Festival.
Ha? Kansarong aldaw baga nagtapos bibong-bibo pulang anggi. Dakulong ki mga aktibidades na ginibo. And ngunya na banggi tapos na so pulang anggi. Paroy Festival naman. Ha? Diyan sa Libon. Ayo? Mapista man dyan sa Libon. Ngunyan an puon kan mga aktibidades. May concert yan na banggi. Opening concert diyan sa sa Libon. Ang mayor diyan si Mayor Wilfredo Maronilla. Das Maronilla. Ang mapa-concert through the courtesy of Congressman Joey Sarte Salceda. Siya maduman mismo Jarabanggi si Kong Joey sa Libon para sa opening concert yan. Pakonsuelo. Yan, are. Abangan tabi nindo ang concert na yan. Ha? Diyan sa Libon Paroy Festival. Ayan, okay. Ugaring, digdi sa ngayon online ang nangyaring ano iyan? Ng isang coach sa kanyang player sa Marikina. Sa tuya ugaring, digdi sa Legazpi, day malalawo so day malalawo so ibalong festival. Agosto ba ito? Ha? Ta ino nga ni so pag-aborido kan bukid. May punto. Natatamag-orogma. Alimbawa, Agosto bagayan, natamag-orogma kung ang mga tugang ta nangangaipo. Natangyan, nag-evacuar na. Dai, totoo, dai pa mag-evacuate sa Legazpi. Ta, nasa 7-8 kilometros ang distansya. Pero, pipapreparar. Pirang milyones ang itatagama sa ibalong festival. Ha? Yan, pwede yan magamit kung canceled ang mga events. Iyan na kwarta dyan na ipigtagama sa ibalong festival. Pwede yan magamit kung in kaso. Mag-evacuar sa mga residentes na nasa 7 hasta 8 kilometros. Dakol pati yan. Ha? Puon padang buyoan, mataanag, bunga, mabinit, magsala, madamay paso pawa, bagong abri, arimbay, bigaa, di baga? Di, durod ako la yan. May rason kung dengo na. Ha? No di, kundi ako nasa sala, may surang event na preparado na ko na. Ang gusto sabihin ko, so, mayon triathlon. Nagparehistro na, so, may mga nakarehistro na duman. Nagbarayad na. Paano ito? Iuli? Yung registration fee? Or, pwede ito magamit, mga rin, kung malawas na.
Iyo. Ayan. Okay lang yan. So ibang festival, senda man yan, kung ipapadagos paninda yan, ta medyo nataod-taod baga na day kita nagkigwaki festival sa iba-ibang banwa because of COVID. Iyo. Ayan. Kaya sa iba, medyo ano yan, naralian naman. So ba mga kaugmahan ay salamat ngaya. Balik na sa dati. Ang mga kaugmahan ta. Yan. Siya ba ugaring dahi? Ta yung ano yan ang pig andaan. Kan ibang LGU ining Bulkan Mayon. Iyo? Okay? O sige. Bago kita magtapos, kaso saro, napasyar ako dyan sa Tula-Tula kay dating kagawad Alex C. May igo siyang amigo. May amigo siya. Kada bes, minadigdi talaga sa Legazpi. Pero ang tendency is, dapat nga kagawad Alex C. Igwa kang unakin nagkaparang tawo. So mga would-be clients. Bago kami magdiyan ngaya. Engineer siya by profession. Si Engineer Salonga, taga Pampanga. Yaon siya kasusaro. Sagod ngunyan palaan, ngunyan na aldaw na ini. Ano niya, hilot. Hilot. Ang spelling kan hilot, H-E-A-L. Hill. Dinugangan niya Kioti, hilot. Kamot sa na pigagamit niya, daiki mga oro aplas or whatsoever. Biomechanics kani, so mga iluan sa na mga ano sa na kan katuyang lawas, iyoan sa iyang pigduduunan. Mala, kaso saro, inabotan mi duman, may mga gurang na. So mga ano na mga senior na talaga. Saro nga ni nakauron ko. Ano niya ko manayan problema? Ano nga yan? Nadalinas nga ako. Maalnas. Niya ko, ano nangyari? Garo nga supiad ko ano gayod doon dahil ako nakakalakaw kitultol. Aw niya ako iyo pigiling ko so paghilot kay ito ni engineer. May mga pigdoon na siya ng ibang parte kan lawas. Biyo pating napaano sa babae, gurang. Kaya. Sige daw nga lakaw-lakawi daw. Niya lakaw-lakawan. Ano nga mariray na? Mariray na nga tabi. Surusig kati. Maugmaon siya. Susaro naman na lalaki, taga-tabako. Pailot man. May mga, siyempre, naturalan sa mga maedad na may mga kulog-kulog na sa lawas. Yan. Ano nga, sir? Pwede na nga buro basketball naman.
Okay na nga ya, okay na nga ya. Dakol. Sabi ko, mga taga-siya na nagdidarig di. Sabi ni Kagawad Alexi. Arayo nga ya, may Sorsogon, may Kamsur. Uyugod, pati nga taga Quezon, nakaabot nga digdi. Magpa-ilot sa nadai ki ano man na mga pick-up las, doon sa Nakanguramoy. Sabi ko kay Kagawad Alex, sabi ko, ano man niya ako? Pailing man niya ako kung ano man ang problema ko. Di noonan yung salang ko. Ini. Kaspig berik-berik. Kata nga yan, problema. Sabi ko, medyo palibasan niya ako, nagugurang naman. Maluyan niya ako ang paglangog ko. Ayaw nga yan, ari na parte, o na nga ako siya parting ini. Hindi noon na ini. Tapos pinangang ako. Garo baga so, Tay Baldo, ang mumuga. Nga. Mga parang bisis. Nagralagatak mananggad yung mga pigdoonan. Ako na rin ka na mabalik. Pag dakol-dakol naman yata, nagalibot sinda, nag-aburod nga na sinda. Kaya po na biomechanics. So mga slip disc, fractured o dislocated. Ayan. Tapos kung na psoriasis o kung ano pa man, kamot siya na ang pigagamit niya. Ngunyan, ang sistema, suaki niya, pigtuturuan niya naman. Dapat transfer of knowledge. Malay mo, ngayon, gugurang naman si engineer, mga aki naman ang magsalida. Turo-tara tao naman mga aki magdoroon-doon. Salamat na mga retabi duman sa grupong ito. Dahil siya hindi ako nagpractice pa siya kan pagiging engineer niya, pero siya, nakatutok siya duman sa anong araw kayo ni? Iyan na biomechanics na yan. So mga joints tadig di o mga points tadig di sa lawas ta, iyon pigdudoonan niya. Interconnected pala niyan sa lambang saro. Iyo, salamat na maray, and of course kay Kagawad Alex, salamat tabi. Bueno, mga pagod, oras na naman para meron na mamaaram di po sa tuyang programa 2D sa GB, Albay Ahead. Sa pangarap po kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, kiriman sa lado teknikal Kasabago, Nems Flora, ngunyan Ronald Baldo. Minapaaram paramentes po ang satuyang programa. Hasta sa otro semana naman tabi mag-iriba-iba kita digdi. Ini po ang sinong amigo sa Radyo Edwin Peralta po. Salamat and happy weekend sa Nuga Boss. Masunod na ang Bareta alas 5. Pag-iriba ang nagsisikat na. Kasi nakakaumagid na kay Ronald. Joshua Bino. Thank you. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada